Mesin itu belek. Pertama waktu itu. Ya, kaluar, kaluar. Ah, anak kacil ini boleh. Dia barmaeng bebe paling sadis e. Ah, lia e. Balong lai. Mana anak kacil balong lai? Woi, satu. Seng apa-apa, weh, seng apa-apa, weh. Seng boleh. Wih, helmet saja. Bapak kalau pegang kunci pun, ganti bapak pegang kunci. Dong dua lagi pacaran. Lubang pokar e. Has pare boro-boro are, has pare lubang pokar aja. Salip saja. Sabore. Weh, malam katong maeng clan lah, katong rekam hari. Iya, batul. Tulis clan.